Kardom, nelimen Hari Mono Singpi, Karbi Anglong kadokave solangdo arat aphan pusitame nelihin pen 2022 sengkan kimi akardom pajir-iklo lapen Rongker karkli ahirjume ta pajir-iklo. Neli pachini kangtung abangke Arkoi niphai kethom arni Rongker karkli bike lapen car rally padoponji. Kepadoponji lake Diphu Ru Semson Sing Ingti amir biri along pen. Lasi labangso asai along Karbi Anglong arat do-an sitame kacherap kachetongdunji aphansi choningri-iklo. Lapen labangso asai along komatne jongsi kacherapdunji mate sponsor dunji pulotangte nanglitum sponsor dun tame. Lapen ansose kachiniji aphan Omor Sing Bey a-contact along humrik-noi. Contact abangke lapuson henlo, 9151515935. Lapen Harmony Bey alangli along sitame nanglitum humri tame, alangli contact number ke lapuson henlo, 8151227624 lapen 7. Lasi don marli kadokave pusitame labangso asai along kacherapdunji aphansi ning thelo. Kejutsi 00:00 Rongker karkli ahirjume kadokave aphan sitame kardom.